Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ha ko le boehle ngwana mme o bua nnete ha ona lenaneo le leholo jwalo ka lenaneo lena le hona mona tshebeletsong ena e kgolo ya Lesedi FM ha hona lenaneo le leng le lekanang le lenaneo lena. Ke a leboha o buile nnete ebile o bala ditaba o buile nnete ha ko le boe o mamedi motle ya ratehang mo mamedi motle ya ratwang ke le hodimo khotso jalo ka sa buile ngwana motho o hlaloseditse hore ke lenaneo le leholo tshebeletsong tsohle tse leng teng ka hare le khotla la khaso la Afrika Borwa lenaneo la Makgulong A Matala. Ha ko leboe ka jeno letsatsi pele ho tsatsi la Christmas. Letsatsi pele ho tswalo ya morena. Ke kopa ho leboa. Ke kopa hore ke re ho wena mo mamedi motle. Ke a leboa. Ke a leboa. Ke a leboa. Ke dilemo le dilengwana re tsama mmoho. Ke dilemo le dilengwana re le mmoho. Morena o pepile. A sireleditse le lelapa la hao le baheno mo le bana ba hao. Ke a leboa. Hona jwale re metsotsong e tsheletseng le sekoto. Ka morao hora ya borobong. Ha ke leboe ya mametseng lenaneo lena a le mose ho mawatle. Ke leboe ya mametseng lenaneo lena a le hona teng kwano kontinenteng e kgolo ya Afrika. Ke a leboa. Re tlanka leeto hona jwale mmoho le wena. Me lenaneo lena jwalo ka ke bua le wena mo mamedi. Hebe lenaneo la hao o ithekele lona e ba le mananeo wana a Makgulong A Matala o ithekele lona lenaneo lena e be lenaneo la hao ha ona le nako o dule fatshe o mamele ditaba tseo re di buang le moruti lefu maine khotso. Hona le taba eo ke batlang hore hanyane fela ke bue ka yona. Hanyane fela. Ke pali eo ke kopang ho fa yona. Ke pali eo ke kopang hore ke hanyane fela hlengwaneso ke a o kopa o tlo mamele taba tse mona. O mamele pali ena. Tsatsi le leng. Ka tsatsi le leng shemane o kile a tsamaya a ilo batla mosebetsi. Moshemane nwa ha fihla mane ka CV ya hae. CEO ya company e sheba CV ya ngwanenwa. Sheba abai shebisisa a buisana le ena mmotsa dipotso a re he monna ha o pasa hantle hakana o le udimo hakana na o no kena skolo ka bazari na ngwaneno ha mo araba re ha ke aka ka kena ka bazari a botsa hape mo kamedi a re ho yena ntatao ke yena ya neng a lefa a bila o lefella dithutong tse tsa hao monna o sebeditse hantle ka tsela e makatsang ara sentate ya neng a lefa ya ba mo kamedi o boela hape a tswela pele le yena o mo jwetsa hore ha ke aka ka kena ka bazari na ngwaneno ha mo araba re ha ke aka ka kena ka bazari a botsa hape mo kamedi a re ho yena ntatao ke yena ya neng a lefa a bila o lefella dithutong tse tsa hao monna o sebeditse hantle ka tsela e makatsang ara sentate ya neng a lefa ya ba mo kamedi o boela hape a tswela pele le yena
o re ho yena ntate o kae a re ntate o ile a hlokahala a re jwale ke mang a neng a lefa a re ke mme ya neng a patala mona a re mma o kae mookamedi a mmotsa a re mmao eo o kae a re mme o teng a re mma o na sebetsa eng a rona sebetsa mo ho hlwekiswang teng o ne a koropa difluru ya ba mookamedi wa feme o re ho yena ke kopa matsoho a hao ya ba mookamedi wa feme o kopa matsoho a hae a re ke kopa o mpontshe diatla tsena tsa hao wa ntumella ko o tshware matsohong mona a re ke a dumela a mo tshwara matsoho a re matsoho a bonolo ho bonana re fela mosebetsi wa hao e ne se a re mamela mookamedi mme wa ka o ile a re ho nna seo ke lokelang ho se etsa ke ho ya sekolong lo bala dibuka lo re ke ithute ka matla a re matsoho a hao monna a bonolo ke sponge a bonolo a re ya ntate a re mma o na sebetsang kapa o sebetsa eng a re mme o sebetsa ho koropa difluru o sebetsa ka o hlatswetsa le batho diwashene hape o sebetsa le ka o hlatswa mabota le o hlwekisa mabota mo a sebetsang teng mosebetsi o mong hape a o etsang mme ke motho ya hlatswang le difenstere a re ke yena eo ya neng a o patalla a re ke yena eo ya mpatalletseng a re ke yena eo ya entseng gore matsoho a hao a be bonolo ha kanana a re ke yena o ile a re ho nna ke tsamaye nna ke sekolong ke lo ithuta mme ke tshware dibuka ke bale le dibuka ya ba mookamedi wa feme ka matsoho wa beo di matafule ngwanenwa ha sheba mookamedi enwa a fumana mookamedi wa feme a tletse dikgapa ka mahlong hobaneng mookamedi enwa a ile a tlala meokgo ka mahlong mmila o mosesane ona ke mmila o haka ngwanenwa ha sheba mookamedi a fumana meokgo mahlong a mookamedi a ba mookamedi o re ho yena ho lokile monna tsamaya o tlo o khutle hosane empa pele o tswa ka mona o tsamaya ke kopa o ile o tshwara matsoho a mmao tsama o ile o tshwara matsoho a mmao na o kile wa tshwara mmao matsohong ha esale o kena sekolo ha esalo ya di-university o pasa ka mo pasang ka teng na o kile wa tshwara matsoho ana a mmao ona matsoho ana o rutileng a re tjhe ha ke soka a re tsa mo wa tshwara a re ha o qetile
o khutle o sane o senka o ra borobedi ko batla kantorong mona o bole ho nna a tsamaya ngwanenwa itse a fihla hae a re ho mmae mme ke kopa ho tshwara matsoho ke kopa ho tshasa le matsoho a hao mmae o na maketse a bile a tshuile a re ngwanaka o baneng ngwanaka o batla matsoho a ka wa isa kae matsoho a ka a re ntate eo ke tswang ho yena ya o ka metseng feme eo ke batlang mosebetsi ho yona o itse ke tlo o tshwara matsoho ko tshasa ke kopa ntho tse o tshasang ka tsona matsoho mme ke tlo o tshasa mmae a mo fa tsona mmae a qeta ho mo fa ngwanenwa ha ntsa tshasa mmae a bona mmae mmele wa hae o baleha ho na le mommala re ichu ho bohloko ha tshwara mmae a utlwa le mo mmae a ruileng teng a utlwa le mo masapo ana a seng a sa kopana hantle teng itsa mo tshwara ka letson le letshehadi a fumana mo letso la mmae bile le na le di stitch le ile la rokwa a botsa mmae a re mme o ile a etsala jwang a re ka tsatsi le leng itsa ke hlatswa washene a the motho ona o sile mahare ka hempeng ya hae mokotleng wa hempe mahare ana nthabola letsoho ke laba ka ngakeng ho ya rokwa ka hara letsoho lena re mme ke sa tsebe ha re mo tshwara monwaneng ono motona maya hana ka ona a re ngwana ka o bohloko bathong a role ka o mo tshwara hape a theowe ya ba mmae re be butle mono bohloko haholo o ska ntshidila haholo ngwaneno a itsa a qeta a re mme o tlo etsang hona jwale mmae a re ke tlo hlatswa washini ngwanaka ke be ke hlatswe le washini ya hao a re mme o ska e hlatswa ke tla e hlatswa a re mme o ska thetsa dijana ke tla di thetsa ke tla di hlatswa a re o ska hlatswa mme o ska leka wa hlatswa washini ena ke ya hana a re o ska wa hlatswa le dijana tsena ke ya hana mme ke ya hana mme o ska hlatswa dijana mme o ska hlatswa washini ya ka a re ska e hlatswa mme o ska e hlatswa ke tla e hlatswa a re tlohela le ho thetsa dijana tsena ke tla bona ke etsa jwang yaba o sebetsana le tsona tsatsi le hlahlamang 8 o'clock ka le kantorong ya mookamedi enwa ya tlo mo hira ha fihla mookamedi enwa mmotsa re ho yena o ile wa tshwara matsoho wa mmao a re ke ile ka tshwara matsoho a mme a re o fumane a le jwang a re mme o ile a lla ha ntse ke le ka mo sidila ho na le masapo a mang ho bona la re mme o kile a robeha ke fumane hape ena le di stitch ka letsong la hae le letshehadi monwana wa hae o motona ha o sa sebetsa a re no qala o tshwara mmawa ke re ngwaneno a theola meokgo a re ke ne ke qala re
ya ba hore go yena sheba kwano mona go jwang hona jwala re pelo ka e bohloko ntate a re pelo ka e bohloko pelo ka e rotha madi a re pelo ya ka e meogo a re pelo ka e bohloko a re ke utlwile bohloko a re ke utlwile bohloko ntate moya wa ka o bohloko haholo a re pelo ya ka ho hang le hona jwale mmele wa ka o ntse o tshaba gore mme o ntse a hlatswa diwashene a hlatswa difestere le ka menwana e seng e sa sebetse hantle le ka matsoho a seng a hlole a o sebetsa hantle o ntse a ntlhatswetsa washene le ka jeno a nkaenela le ka jeno ka menwana e jwalo alla hape a re go yena go tloa ka jeno o a tseba gore go ananela keng appreciation a re o tloa ka jeno o a tseba gore na kananelo keng go ananela se o na leng sona a re o tloa ka jeno o a tseba ngwanaka o ananela se o na leng sona ya ba ngwanena gore ke a tseba le gore na peini ke a re ka jeno ke tseba ntho e bitswang lehlaba a re ke a le tseba ka jeno a re ka jeno ke ithutile bohlokwa ba watamela mokokotlo o kileng wa o pepa watamela mpa e kileng ya o jara kgwedi tse robong alla hape e khona ai ka re tla ntlhola ke tla tlama gore ke late maikutlo a re ka jeno ke tseba o appreciata ke tseba ntho e bitswang kananelo ke tseba o ananela gore tanki ke tseba gore tanki ka jeno ke tseba gore ke a leboa ya ba monga feme gore ho yena mamela mona monna nna ho tloa ka jeno ke batla ho hira ho beha mona empa tseba gore nna ke hira motho ya sa rating tšhelete ya sa shebang tšhelete a re ha ke o hira ha ke a o hirela gore nakong e tlang o tlo ntwantsha o ntjwetse gore ha ke o patale hantle ha ke o hlokomele a re ka jeno o ithutile gore na ho ananela ke eng mauna sa sheba tšhelete mauna sa sheba ho lwana mauna sa sheba lo roakana lo tella empa mauna shebile re wena wa tle o tswele pele bophelong a re ka jeno ithutile o ananela a re nna mona mosebetsing ke hloka motho ke hloka motho ke hloka motho ke hloka motho ke batla motho ya tla hlompha a ba ananele mosebetsi wa o fumaneng ya tla tseba hore ha sa phethe mosebetsi wa hae hona le batho bao a ba utlwisang bohloko ha sa phethe mosebetsi wa hae a sa etse mosebetsi ho ya ka moo batho ba lakatsang hore ba sebeletswe ka teng a re ke hloka motho ya jwalo ya tla tseba nkgono ya senang metsi ya tla tseba lelapa le hlokang metsi hore ho jwang ho lona
a re ke hloka motho ya tla tseba gore ngwana khutsana ha re o lapile ngwaneno o bolela eng. Ke hloka motho ka mona ka femeng yaka ya tla tseba gore ngwanana ha le sekolong se itseng a re hana mosamo o tshaba ho ya sekolong bana sena mosamo gore ngwaneno o bolela eng ya tswang lelapeng le hlophileng. A re ke hloka motho ya tla hlompha. Ke hloka motho ya tla tseba gore ha kena ka kantorong yaka a hlomphe le setulo seo ke leng ho sona, a hlomphe ofisi yaka. A re ke hloka motho ya tsebang peini ya o qala business, ya tsebang peini, ya tsebang peini. A re ke batle motho ya tla utswa mona, ha ke batle motho ya tla utswa le pene mosebetsing ona wa ka. E kore ka utlwile peini ya mmao e be ka peini eno e ka fetela ho wena. Moruti Maine e re ke tla ho wena ntate wa ka, ke a kgola o se o lokile jwale Mofokeng. Dumela. Ai ke a leboha. Ai la bokolla ntate Matau. Ke re kodilo lena la bokolla ha bohloko. Ema Jo ibile ntate Matau re le sontaheng se telletseng sa o qetela pele. Jale re tshwere taba ya ngwana enwa. Ai Maine a ke kgone ka o sebetsa ka phaposing ena ya. Hantle pale ena ya akaretsa. Rempa re sebedisitse mohlankanyana enwa Mofokeng wa ka hore ditaba di tsebe ho fihla mo di tshwanetseng ho fihla teng. Ntate Matau, moruti wa le ha marangrang a lekile ho re etsetsa mathata, empa ke dumetse hore re tlo thusahala ka jeno lena. ke a leboha moruti wa. Re se re le femeng, ha ke batlo ya hole, re se re le femeng. Hallelujah. Moshanyana o pasitse hantle. Hallelujah. Se re mekhwepha ya mangowa. Hallelujah. O eme hantle, o apere hantle. Ai. O hla ankga dikonkosi a le hantle. Ai. Empa o bua nnete, lefika la kgephuhileng ho lona. Kakata tlem. Ntate Matau le na le matswabadi ka matsohong. Ai. Jale ntate Matau a le motle a le tjena, hona le ya ileng atela bophelo ba hae bakeng sa hae. Ntate Matau ke atamela. Mokamedi ka hara dipotso tsa mmotsiseng ka ntatai ka mai. Yes. Ketelo mokamedi hore haeba hore mme wa hao ke ena ileng a ema a o thusa hore o fihlelle diphihlello tseo di fihlelletseng. Amen. Hore jwale re kena tekong ya bophelo. O ngotse diteko tsa sekolo tsa university. Re kene tekong ya bophelo. Yes. Ke dumela mookamedi na bua mantswe ana re sekolong o fuwa thuto ha o qeta o ngola hlahlobo. Hallelujah. Mpa bophelo ha bo jwalo. Yes, Maine. Bophelo bo fa dihlahlobo e ba wa ithuta ka hara tsona. E re ke phete ka re ke miss call. Abua Maine. Mookamedi hore dikolong tse o fetileng ho tsona o no fuwa dibuka o no rutwa. Ha o qeta de o ngola hlahlobo. Yeah. Empa bophelo ha bo jwalo. Oh, hallelujah. O ngola hlahlobo e ba wa ithuta ka hara yona. Maine.
o re ho yena mpontshe matsoho a hao o hlaisa matsoho moshemane wa charola Hallelujah. hlaisa matsoho mookamedi ka pelo ya hae e felletseng o tshwara matsoho a hae Amen. tshwara matsoho a hae o ntse a tobetobetsa tjena Amen. a sheba a nyakurela That's my name. a ntse a sheba ka mahlo a potapota matsoho ana a phethophethola My name. a utlwa gore na matsoho ana batla go sebetsa femeng ena Ke matsoho a jwang. ke matsoho a jwang Ntate maina ko e tshwara hanyane fela ke fitise papatso ke ena fela. Hanyane. Lesedi FM ke molelo. Moramaine e re ko fe sebaka. Ya ke motaung mookamedi o ntse a tshwere matsoho o matsong a hae. a ke tsebe gore e be ke eng a neng a e transfera moruti maine le ka go sebedisa lentswe la Sesotho E ya hle moruti. ha ke tsebe ke eng a neng a e tlosa go yena That's maine. jwale ha ebe ke sebedisa lentswe la bankeng a e deposita go yena Matsohong ana. matsohong a mohlankana enwa Yo. jwale ha ntse a mo sheba date motaung a ke tsebe na momamedi wa tshebeletso ena ho kae hlo sena sa ka jano se tibile Ha bohloko. date motaung se tibile haholo Hey. ona le mabitla o re ka yang ra phopholetsa o seng hona Hi. ska ba makala ntate motaung naneng lena le ka nna la rutla momamedi ka tsela e sa tlwaelehang Maine. obane a ka nna hetla morao ke lebelletse nanong lena hore dikgapha di tlo tsholoha ho na le dintho tseo re tlo di hetla tseo re kekeng ra di fetola So re ke ken ra di fetola. mookamedi ha qeta hore ho yena monna he matsoho a hao a matle Hallelujah. a bonolo Hallelujah. jwale ke rata ho tseba matsoho a ka ba bonolo haka a monna ya sema Hi. ha haona letswabadi ka hare ho wena Hallelujah. ha ke bone o laka wa tshwara kharafu wa khotha lapeng Hallelujah. ha ke bone matsoho ana hona le malaka a seua ha o ntso tiisa terata Hi. ha ke bone matsoho ana ntate motang hore na a laka tshwara lefielo monna matsoho a hao a bonolo haholo Yes. mangolo ke a bona ho tswela pele ke a ho bona bothata ba ka ke matsoho ntate motang mookamedi hore dintho tsohle o di entse Ke a di bona. ke a di bona re ho yena a sa beile matsoho a hae hodima hae Hallelujah. ai kodilo lena man hai yo ai woo Askis moruti maine kakata. ntate motaung mookamedi re ho yena Oh yes. monna ke a di bona dintho kaofela Empa e tswa o tsamaye hona jwang. ke na le bothata ka matsoho a hao Maine. mangolo ke a bona Kakata. ntate motaung mathela le qhepella 29 dintho ke a di bona lephoka ke a lutlwa Hi. Maine. ke na le bothata ka matsoho a hao ntate motang re bukeng ya kgenese kgaolo ke 27 ya e ba bebele se bua mantswe yana Bua maine. kgaolo ya
27 re qala temaneng ya 24 eba bibele ha o tsamelana le ya rona mo mamedi le khape ke 29 bibele se re a re ke Isaka a o fela o le mora wa ka Esauna o tsile ntate motaung Jakobo o sa potile ka la phologwaba Amen. ele ha maya moleletse re ntatao o buile le Esau o tlo hlonolofatsa Esau jalo wena go tshware phorohlwana hona ka mona ka tlung ka hona ka mona ka sakeng o yo monehe ntate motaung hlwana le falo ena enele ya Esau bibele sore o re yena a fela o le mora wa ka Esauna a re ke yena Yaba o re ntlisetse ke je se tsumilweng ke mora wa ka mme moya wa ka o hlonolofatse yo jaya mo tlisetsa mme a ja a ba mo tlisetsa veini a nwa Isaka ntata ya re ho yena a tamela jwale o nka ke mora wa ka ntate motaung mo kamedi yena o itse a tametsa matsoa ha ai maine Isaka o re ho Jakobo a sa tsebe ke Jakobo o re a tamela jwale o nka ke mora wa ai maine ntate motaung a ke tsebe ke nye mo kamedi a neng a deposita ho moshemane eno moshemane a nang le mangolo o entse dihlahlobo o pasitse jalo kentswe hlahlobong ya bophelo yes kentswe hlahlobong ya bophelo ntate motaung temana ya 27 ere yaba what yaba o atamela a moaka ntate motaung Isaka a utlwa monko wa diaparo tsa hae a mo hlonolofatsa a re bona monko wa mora wa ka o jwalo ka monko wa tshimo eo Jehova a e hlonolofaditseng ntate motaung jwale re kenya reverse ntatae o mo hlonolofaditse empa ke kopa o kgutlele temaneng ya 22 ke ere ke ho yona temana fela ya 22 re ntse re lo chapter 27 yaba Jakobo o atamela Isaka ntatae mme eo a mo phuletsa ntate motaung a re lentswe ke lentswe la Jakobo empa matsoho ke matsoho a Esau mokamedi o na le bothata ka matsoho ha maine o re matsoho ha metshe lentswe ai o re lentswe lona ke a lutlwa empa matsoho na ke a Esau Joey ntate motaung mokamedi o re dikgrata ke a di bona mangolo ke a bona ke na le bothata ka matsoho matsoho a hao ha reflecte hore o monna ya tshwereng ka thata ntate motaung Isaka o re lentswe lona ke le utlwile empa ke na le bothata ka matsohwana matsoho ana icon ha metshe lentswe maine matsohwana ha metshe dikgrata tse wanang le tsona ai soka man mokamedi o re mphe matsoho ke a bone ke bona gore na ebe tseo di fihlelletseng di tshwana le matsona ntate motaung ke kopa ke qetele laneo lena sa lile monna mopatriareka wa mehleng maine ntate motaung rinke mabenkele Lesedi FM ke molelo mora maine tswela pele ntate motaung re ha re le phethela mokamedi o sa itse ho yena ya hae o ko etse nako o tadimisise matsoho a mme wa hao ntate motaung ka lebaka la nako
mohlankana ha fihla hae o kopa o bona matsoho a mme wa hae o re mme a ko mphe matsoho a hao. Oh yes, yeah. Mosadi molo wa modimo bile o tshohile mmenwa Ai. gore ngwanena e ska ba o nketsetsa mohlolo ebe o ntubela eng. Ha. Ha mo neha matsoho a hae a sheba utlwa matsoho a thata. Yeah. O bona matsoho a badi ka matsohong Ai. hona le masapo a seng a qoballetse Maine man. mena le dinoko tsa hae di a opa. Tate Motang hona le maseuweng ke mahare Maine. ao dinako tse di moshanyana ena neng a lebala pokothong ya hae. Ai. Mena ha wa suhana le motjhini o hlatswang a sejwalejwale Kakata Maine, kakata. sua ka matsoho mosadi wa modimo ya re ha re wa sua le hare la mosea. Ai. Tate Motang re ko bolelle Yes, Maine hle. a ska ba a jetsa ngwana hae hore o lemaditswe ke lehare le tswang pokothong ya hae. Ai. O ntsa those eno ha so bua. Maine. Hona le batswadi ba bakae ba lemaditsweng ke marumo ke mahare a tswang dipelong tsa rona. Bua Maine, kakata. Ba ntse ba thotse le kajeno. Ntate Motang re ha ba Keresemese o sane ke letsatsi la lerato mo re tla be re keteka tswalo ya morena wa rona le mopholosi le morena Jesu Kriste. Potso ke ena ebe mahare a tswang pelong ya hao a lemaditseng mmao le ntatao ha kae ba swabui ba ntse ba thotse lena lehare le mo lemaditse le tswa pokothong. Ntate Motang hona le mahare a tswang dipelong tsa rona a lemaditseng bomma rona le bontata rona. Jwale moshimane ena o maketse ntate Motang ha rena re qetanane o lela hlo sena setibile Ai, setibile. hobane hona le dintho tse le ke tshwanetse ebe ke a di nyolla empa ne ntumelle gore ke fitlhe mona. Ntate Motang Maine. moshimane ena o lla jwalo ka monkamedi Hallelujah. ntho ene e depositwa ho yena Oh yes. ke kutlwelo bohloko. Ha, Maine. Monkamedi a transferela ho yena Hallelujah. ha qeta o tshwara matsoho a mmae ya ba walla halla ntate Motang mathela lekepela makgolo a mahlano mashome a robong a na le metso e mene 594 re sheba buka ya Isaiah ya moprofeta kgaolo ke mashome a mahlano a na le motso le mo re sheba temana e qalang fela ngwanena walla o bona ka mo mmae a itelletseng yena ka teng ka mo mmae le nga bula pelo ya hae. Oh yes. Mena a hlatswa dikobo motseng a koropa sebetsa malapeng ha re ngwana ka mpa phela Oh yes. ngwana ka mpa tswela pele ngwaneno ha ka mpa tla tlosa sekgobo lapeng lena ngwaneno ha e ka ya ba le bone la ntlo ena a re le hanka ka robala ke saja ka para diaparo tse malolo ba re ha ngwaneno a ka tswela pele. Ntate Motang temana ke ya pele chapter 51 Chapter 51 ke ho yona moruti Maine mmameleng jonna lona ba latelang ho loka ba batlang Jehova. ba batlang Jehova Ntate Motang lebisang mahlo lefikeng leo le Ao, kgepotsweng morena. lona ao morena. le thabeng eo le tjhekilweng ho yona. Ntate Motang ke dumela mmena ona re a sa bue le mora wa hae a bua le momamedi wa tshebeletso ena gore lebisang mahlo a lona Ha, Maine. lebisang mahlo a lona Maine. lefikeng leo le kgepotsweng ho lona Maine. le thabeng eo le tjhekilweng ho yona. Tsamaya Maine hle monna. Ke a di bona tsa maemo di-qualification e ke a di bona lebisa mahlo a hao Ha, ha. thabeng
lefikeng leo o kgephotsweng ho lona ka kata le thabeng eo tšhikileng ho lona ntate Motaung ke nako ya hore re ananele batswadi ba rona meno ha felle moo o bula buka ya pele kapa epistolo ya Paulusi ho ba Korinthe buka ke ya pele kgaolo ke ya 10 temana ke ya 24 bana Paulus o bua mantswe ana hore o seke ha eba motho ya batlang tse tshwanelang yena a nnotsi hallelujah empa motho ka monga ke a batle le tse tshwanelang ba ba mena hore ha nka ba ka ba selfish yes ke batlile dintho tse o tshwanelang ngwanaka ke batlile dintho tse o kgatlisang ngwanaka ke batlile dintho tse o hlaisang hantle ntho ke kopang ke hore o lebisa mahlo a hao le fikeng le o kgephotsweng ho lona yes le thaba yeo tšhikileng ho yona ntate ka lebitso la Morena Jesu faposa mahlo a rona dinthong tse ngata re hopole lefika leo re kgephuileng ho lona maine re hopole thaba yeo re tšhikileng ho yona re ba etse hantle ho na le momamedi ya mametseng ha ka ba etse hantle ntate ha ke mo kope ka lebitso la Morena Jesu ke be ke mo kopele ho wena hore a ka qala mona a etsa botle re phamisa lebitso la hao ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moruti maine ntate Motaung a ska mmolella hore le ha re le tabotseng tsoho ena ke ntho se kae tseo bomme le bontate ba rona ba sa di botsang tsona tseo re ba lemaditseng ka tsona mofuke o ntsa thutse mosadi wa Modimo o ntsa etsa hantle a lemaditswe ke mahare yes maine o ntsa kena ka hara dikoloto a lemaditswe ke mahare o ntsa mmuella a lemaditswe ke mahare ya hae man o ntsa mo hlaisa hantle ho bomme ba ba ngwana eno a mo lematsa mafelo a mang le a mang a beke hallelujah ntate Motaung a re fe Modimo sebaka etsa mosebetsi ya itibile ha re a iqeta ntate Motaung re tla tshelela le yona ka nqane itibile selemong sa itibile haholo re ya le yona 2024 maine ke botsa potso ya ho qetela hobane mookamedi enwa a ile a batla hore ngwanenwa a ithute le ho ananela a re le mona mosebetsing ha ka ko hira ke batla motho ya tsebang ho ananela ntate Motaung batho ba sa tsebeng ho ananela ba na le tsela ya ho pipitlelwa maine moruti maine be hantle ba na le mokgwa wa ho pipitlelwa ke ntho ba sa ejang e ba e boneng suka man jwale bothata ba batho ba senang kananelo e ba se ba senya le ntho ka ba thusang hallelujah ntate Motaung o na batla hore ngwana enwa ha kena mosebetsing a tsebe ha ananela tshebetso a etsang jwale bo thabisa le lona lefika leo a kgephuileng ho lona le thaba yeo a tšhikileng ho yona moruti wa ka ntate Motaung amen a re fe Modimo sebaka etsa maine a ke tsebe bebele mona ho etsahalang o hlalosa paliena o bo e hlalose ka bebele maine e re ko tloele morena o etse hantle amen ntate Motaung ha mofukeng ona wa tsamaya lenano lena o ka le reka wa iphumanela lona